Президент Алан Гаглоев провел встречу с Организационным комитетом первого международного экономического форума, который успешно состоялся в республике. Собравшиеся подвели итоги прошедшего масштабного мероприятия. Глава государства высоко оценил уровень проведения форума и отметил его значимость для развития экономики республики. Президент также выразил благодарность всем, кто внес вклад в организацию и проведение форума. Оросткундыр шава наджы шыкур дисхос судун спусуйхеват даже нахишай дар бираты навернутто махохам везодыл шуможерта шудыстува гудунохам везодыл шевджисторст. Мӕ фӕнды мӕхи номӕй дӕр, Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр ӕмӕ нӕ уазджыты номӕй дӕр стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕриддӕр арӕзт ӕрцыд, алы къахсӕфтӕр ӕрцыд тынг ӕмбӕлон ӕмӕ тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Нӕ коллегӕтӕ сты информацион системӕ, уыдонӕн дӕр стыр бузныг иууылдӕр чызгӕй, лӕппуйӕ, иууылдӕр стыр бузныг. Комитетӕй, РЭС-ӕй, Спутникӕй, в общем, телевидение все отработали на самом высоком профессиональном уровне. Молодцы. В ходе встречи было отмечено, что форум стал важной площадкой для обмена опытом и установления новых деловых связей. Были достигнуты важные соглашения и договоренности, которые открывают перспективы для дальнейшего сотрудничества и инвестиций. Однако ключевым остается реализация в дальнейшем всех подписанных соглашений и договоренностей, отметил президент. Рмӕст рӕсугъддзинад саразӕм, мӕнӕ нӕ фенын кӕнӕм, мӕнӕ нӕ бон у, мӕнӕ махӕн профессионалтӕ ис, нӕ уырыссаг коллегӕтимӕ иу ӕмвӕзадыл, иу ӕвзагыл, иу хъуыддагыл дзурӕм. Фӕлӕ ерын ам бӕтахджиагдӕр у дарддӕр йӕ фӕстӕ хъуамӕ аразут дарддӕр. Мӕнӕ ницы нӕ джиздары, сӕмӕй мӕнӕ сӕуылзырдтам. Нӕ фарсмӕ чи рбалӕудимӕ, чи загъта, сӕттӕстӕн дӕуӕй бакусӕн. Уым мах тыххӕй, мах аххосӕй хъуамӕ ма сбаззайа. Сӕрмӕт Эдуардович, Руслан Владимирович, Джамбулат Мегадикович, мӕ Таймураз Зурабович фылдӕр куыд направлениетӕ весь сферасты ӕмӕ ӕрбадут, ахъуыды кӕнут, уӕ предложениетӕ бацӕттӕ кӕнут ӕмӕ сӕттӕ стӕм, стӕй иумӕ ӕртымбылӕм ӕмӕ сыкъахсӕфтӕ хъӕуджын райдауын дарддӕр кӕимӕ срӕстӕджытӕмӕ ашы мажал комӕ уа, мӕнӕ нӕхӕдӕг куыд зыдтам сесатыл дӕр мӕ пленарнил дӕр ашы комӕ фыццаг къахсӕф сарӕзтам. Между тем, несмотря на то, что форум прошел на высоком уровне, в социальных сетях активно распространяется недостоверная информация о том, что первый международный экономический форум в республике вовсе не был первым. Однако данное утверждение не соответствует действительности. Исходя из официальных архивных документов, в 2011 году был проведен Российско-Югосетинский деловой форум, но никак не экономический, что в корне меняет формат проведенного мероприятия. Международный экономический форум уже ауагътам, мӕ фыццаг нӕу. 2019 азы распоряжение о проведении Российско-Югоосетинского делового форума. Хӕвшы форум 2011 год, провел его Эдуард Джабеевич какой-то. Мӕнӕ хашы форум чи ауагъта? Российско-Югоосетинский деловой форум. Эдуард Джабеевич. Йӕхӕдӕг фӕзырдта, форфӕтӕ кодта. Адӕмӕн дӕр, гӕрзтӕмӕй ма йӕхӕдӕг дӕр сӕумӕ хъавыди. Фӕзырдта мӕм, нӕмӕнгӕй дам ссӕуджӕн. Ӕмӕ йӕ зыдта, мӕнӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ чи уыдысты, уыдон ӕрбахуыдтам, йӕхӕдӕг дӕр хомаг сыкъорды уыдаид. Йӕ номӕй уыдонӕн дӕр арфӕ дӕр загътон, салӕмттӕ дӕр. Лӕг йӕхӕдӕг дзуры арфӕ кӕн адӕмӕн, нӕ ахӕм иуӕй-иутӕ сыстадысты, нӕ, афтӕ нӕ хуыйны, афтӕ нӕ уыди, уый нӕ уыди. Ӕмӕ мӕм дисы кӕсы, хой ӕппӕт адӕм фӕфыдӕбон кодтой. Цыдӕр хорзӕй аразынц. Ӕмӕ а гӕнӕн ис дӕ зӕрдӕмӕ ма ссӕуын, гӕнӕн и Таймураз ма ссӕуа, чидӕр ма ма ссӕуа. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ цыдӕр хорзӕй ссӕуа, мӕ уый ныхмӕ дзурӕг. Первый международный экономический форум стал прочной основой не только для дальнейшего экономического развития, но и для укрепления международных связей. На полях форума были подписаны десятки проектов и соглашений, в том числе о сотрудничестве и дружеских отношениях. В частности, между Сухумом и Цхинвалом подписано соглашение об установлении побратимских связей. И в этом вопросе в социальных сетях некоторые пользователи распространяют информацию. Якобы города Сухум и Цхинвал стали побратимами в 2006 году. Однако ни в Министерстве иностранных дел, ни в администрациях города обеих республик документов, подтверждающих данную информацию, не обнаружено. Нӕ Министерство иностранных дел архивтӕ систам, нӕ администраци архивтӕ систам, дыккаг бон фӕзырдтон Абхазмӕ, сӕ МИД, сӕ администраци, нӕдӕр Хуссар Ирыстоны, нӕдӕр Абхазы иу гӕххӕтт дӕр джы нӕй, нӕ та ам дӕр журынч, шалхаттӕй фыст уыд, куыдӕй фыст уыд, кӕмӕй уыцы гӕххӕтт, кӕд фыст уыд, уӕд мой ардӕм ӕриӕд ме адӕмӕн фенын кӕнӕм. 2006 азы кой кӕнын, рухсаг уӕд, Сергей Васильевич Багапш ссыди, ӕмӕ ам Эдуард Джабеевичимӕ ӕрфыстой хицауадты хсӕн ӕндӕр хъуыды, фӕлӕ горӕтты хсӕн нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр куыд уыдзон, чифӕнды сыфӕнды ма жура. Адӕмӕй федтой, бӕрӕгбон дӕр бӕрӕгбоны хуызӕн кӕй рацыди, ахӕм опит махӕн никуы уыди. Мӕ хъӕу басӕтт. Нӕ ныфс ӕм кӕй бахастам, ӕрмӕст уый дӕр уыди нӕхъӕн састӕры аргъ. Фӕлӕ мосты иумийаг фыдӕбонӕй ахӕм рӕсугъдзинад ӕмӕ ахӕм юбилейон дата иумӕ кӕй банысан кодтам, уый дӕр уыди раст хъуыды. Продолжая тему первого международного экономического форума, члены Организационного комитета рассказали о положительных отзывах участников и подчеркнули успешное выполнение всех запланированных и намеченных целей, от панельных дискуссий до выставок и культурно-массовых мероприятий. Члены Организационного комитета также выразили благодарность президенту за поддержку и содействие в вопросах проведения Международного экономического форума. Нӕ разӕй не решаем задачата. Нӕ мӕнӕ нӕ оши форум иу хатт ма равдыста, куыд тыхджын адӕм стӕм. Мӕнӕ уышы хурзӕй бахахх кодтой. Абхазӕгтӕ дӕр уым уыдысты, стӕй сын абхазаг зарӕг дӕр ракафыдысты лӕппутӕ. Мӕ ӕз мӕхуыдтӕг костам ӕмӕ сӕссыгтӕ ссыдысты. Уышы рӕсугъд молодежмӕ мӕнӕ Шохин Александр Николаевич дӕр ӕй куыд дзӕбӕх бахахх кодтой, уый том дӕр. Мӕнӕ Вадим Ботазовичӕн то алкуыдӕр фӕстаг бон вӕййы мохта молодежмӕ дом. Мӕ йӕ ныхӕстӕ дӕр афтӕ уыдысты, уый там 35 лет там был сӕвӕр республикӕйы мӕ дом молодежный бон фыццаг кӕй сарӕзтат. Смохтам мӕ иннӕ 35 летыл дӕр уже хъуыды кӕнут, мӕ дом зыны, мӕ дом сомбони, хорз сомбони, мӕ дом мохтон ӕмӕ уышы фӕкӕсджыстӕм мӕ. Конечно, фыццаг дӕр ос форум мох нӕхсӕн сӕмӕ бомборам, что тыхджын стӕм. Госдумӕ фенын кӕнӕм. Уымӕн республикӕйы ирон нӕ республикӕйы сӕ республикӕйы бирӕ тыхтӕ ис, кӕсы тыхтӕ сты ӕрмӕстдӕр хӕуыл сӕмӕйдӕриддӕр нӕ сомбон хуыздӕр. Ӕмӕ йӕ нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ дӕр федтой, уымӕ сӕгӕй дӕр паддзахад кӕй стӕм ӕмӕ нӕм экономикӕ кӕй ис, ӕмӕ шы проекттӕ ис, шы проекттыл дӕр сӕмӕй сныхос кӕнӕм. Бирӕтӕ бахудысты дисы. Ерынкӕ чидӕртӕ стӕртӕ загътой, уыдон та сты ахӕм адӕм, кӕдонӕн сӕхицӕн сӕ бон ницы аразын, мӕ тыхсынц. Мӕ уыдонӕн раст ӕз бахахх кодта се мбисӕн сӕхи, фӕлӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, хъӕуы иудзинад дӕр, фӕсивӕды иудзинад дӕр уый стыр хъуыддаг у. Иу ныхас алчидӕр растис иттӕг хорз, алчидӕр растис куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ мах стӕм буз нӕхи саудӕй дӕр, нӕхицӕй дӕр, нӕ адӕмӕй дӕр, мӕ сӕм раст фӕндагыл. По словам Вадима Тедеева, на полях форума также были обсуждены вопросы по созданию ботанического сада в селе Кросс. Проект разрабатывается и реализуется совместно с Никитским ботаническим садом. Иууылдӕр фехъуыстам, Аксеновӕн йе ххуысгӕнӕг куы радзырдта, мӕ дамӕстӕггӕ мах рывнӕлдтам сӕ Крузы ӕвсы зӕххы гӕппӕлӕн, сыдӕйддӕр ӕмбӕлы куыстытӕ уыдон фӕтыхӕм. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мадӕлӕн уӕлдай бузныг уый тыххӕй мӕнӕн ды сыхсайы фӕрӕзтӕ рохсӕн кодта, уый сыхсайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ мах балхӕдтам сынӕхъӕуы хай ӕмӕ йӕ рыхгӕнӕм. Мӕ йӕ фылдӕр нӕ кусы университет кусытӕ уымӕ хсӕвӕй бонӕй. Мӕнӕ Никейский ботанический сады хистӕр баныфсӕвӕрдта мӕ сӕвджысты геодезисттӕ Мӕскуыйӕ мӕ хӕстӕ йӕхимӕ исы Никейский ботанический сад. Нӕ мӕ уыдон мӕнӕ раздӕр сыфыстыр сыдис Крым ӕмӕ нӕхи сады хсӕн. Ӕви дӕр стыр тъӕпп радта размӕ уыцы хъуыддӕгты. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕтых уыдыстӕм, мӕ дын ноджыдӕр стыр бузныг ацы ххуысы тыххӕй. Договоренности, подписанные на полях форума, создают прочную основу для устойчивого экономического роста и интеграции республики в международные экономические процессы, подчеркнул министр экономического развития Республики Южная Осетия Сармат Котаев. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕн Темыры Зурабович дӕр загъта, знон цӕуджи куыддӕр дихгонд ӕрцыдысты, чи кӕм куыд кусджын ис, уый. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахадӕн хай стыр къахсӕф у размӕ. Одним из важных событий форума стала презентация первой памятной банкноты. Председатель Национального банка Суслан Бекоев отметил, что купюра вызвала большой ажиотаж, и с каждым днем на интернет-платформах цена на нее растет. Именно презентация хирен кэршили сюитыхайн тынгыштыр пойдар хостам. Уырысы минимальная рекомендуемая цена уже 2200, она торгуется 2500. Hügeleni velemese a geleni delemede fel abon офтау на нохтар свертом абоне мы Сбербанк уже 1500 рублей, потому что по нашим соглашениям мы никак. То есть я ровно. Отдельно Алан Гаглоев поблагодарил российских коллег за организацию концертной программы, которая стал яркой составляющей праздника. Ам нӕмӕнгӕй нӕ коллегатӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Алы направление дӕр нӕм сӕ къух фӕдаргъ кодтой, ӕрмӕст концерт нын кӕуылты сарӕзтой. Мӕ ноджы ахсджиаг у, сӕхӕдӕг дӕр немӕ зӕрдӕйӕ фӕцин кодтой. Мӕ сын уыди тынг ӕхсызгон, ахӕм ӕмвӕзадыл кӕй нӕ бон кӕй баци саразын нӕ мадзӕлттӕ. Завершая встречу, Алан Гаглоев еще раз поблагодарил всех, кто принял активное участие в организации и проведении торжеств по случаю 35-летия республики и первого международного экономического форума. Стелла Бязарова, Сармат Гузитаев, Ринат Медоев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.